Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. 4 августта позының 70 чылын таныхтир Асхыс посёлок. Пу пайрам тиктең нимес тимірчолҷылар кӱнінде таныхталча. Ол Асхыс суғ хазында турчатхан иң килкім тимірчол станциязы полча. 70 чыл аразына нинҷе тӧл пу нандырығлығ тоғыста істенген. Ол тоғысчыларның иң артыхтарын честирлер, сағысха кирерлер Асхыс посёлоктың пайрамында. Піс тізең 2015 чылда тимнелген пу станцияның тархынынаңар кӧзідігні хатап сірерге кӧзітчебіс. Чайаачылар хоостыра Асхыс станция 1949 чылда тӧстелген тіп саналча. Че сынында пір чыл алнындох, 1948 чылда пеер чон чыылысхан. Пу посёлоктың тархынын тимірчол пӱдіриинең не палғалыстырчатханы ідӧк орта нимес. Пастап мында халас чығҷаң орын пӱдіріліп пастаан. Анда тоғынарға хости ааллардаң илееде кізі чыылысхан. Оларның санында полған Ис пилтірі аалдаң килген чиит хыс. Ефросиния Григорьевна амды 83 час. Аны Асхыс станцияның иң пастағы чуртағҷызы тіп санирға кирек. Тимірчол чох полған. Тимірчол только Раздольныйдаң арох пасталчатхан, пазы кӧрінчеткен. Минің тайым сторож полған. Ол Милюхин, анда завсклад УСЭС-та полған. Олар ысханнар аннаң. Апчахтар, улуғ кізілер, и кічіг кізілер прай хада килебіс. Кӧп кізі килгезер бе? Пірее 20-ҷе кізі килген, наверное. Име паң грузовой машина, бортовой машина толдыра одырып килгебіс, ағылғаннар. А мында хар кӧп полған. Вот ол хар таарлап, анаң оймахтарға азып, взрывчатканаң талап, имелерін, столбаларын турысханнар. А чуртаҷаң оңдай пірдее чох полған? А, чох полған. Соонаң ол аңмартаң иткен казарма ізіктерін анаң Черпаков Павел полған, Асхыстаң килген плотник, ол ізіктерін итіп, кӱзенектерін, рамалар итіп, кӱзенектер турысхан. Только Заготзерноның столбаларын хазарға январь айда килгебіс. Ефросиния Григорьевна пірге тоғынған арғыстарынаң хада пӱдірген складтар амды изел парып турғлапчалар. Арса олар ам даа пӱдін поларҷыхтар. Че алызығлығ тустар килгенде, кӧп маалап иділген пӱдіріг чох пол парған. Асхыс станцияда тоғынған халас базазының иң ӧӧн пӱдіріглерін дее чадап ал халғаннар. Хаҷанох иділген 12 складтаң пӱдін халған ікі ле. Асхыста тимірчол пӱдірерге ырахтаң чон чыылыстыр. Мында погоннар турған, гарем тіп адаан. Анда чон чуртаҷаң, погондох клуб полған. Андар чӧрҷеңнер, кино кӧрчең, погон клубсары. Сірер складтар пӱдірерге килгезер? А піс складтар пӱдірерге килгебіс. Складтар пӱдіріп алып, сушилка пӱдіргебіс, тамах урағда. Сушилка иткебіс анда. Піс анда чӧрче тоғынғанҷа, тимірчол пеер, тігі, Асхыс мостазына читіре килген. Име, пастап ла анаң станцияда пекарня пӱдіргеннер. Пекарня пӱдіріп, вокзал пӱдіргеннер. А станция погонда полған. Погоннаң сығара чӧр. Анда сыхчаңнар. Кізілерге чииске иң пастап кирек халас. Іди 1949 чылда чонның пастағы кирексінізін сах андох толдырғаннар. Пӱдіріл парған халас итчең орын. Валентина Ефимовна Кондрат пастағызынаң ала садығ тоғызынаң айғасхан. Асхыс станциядаң пасти Пис Хамҷыға теере орыннардағы садығ ордалары прайзы аның холында полғаннар. Пу пекарнязар унны аттаң, пуғалардаң тартханын ол позының хараанаң кӧрген. Пӱдіртір тізең пу халас итчең орынны Иркутсктағы тимірчол пӧлии. 1959 чылда Асхыс станцияда прай тустардаң тиңнестірзе иң кӧп чон чуртаптыр, 5500. Кӧзідімге, пӱӱн мында 4900 кізі саналча. Ол кӧп чон мында істенген тустарда пу пекарня кӱнде 4500 булка халас итчең полтыр. Пу синде халас читпин халҷаң осхас. Валентина Ефимовна ам даа халас итчең орыннаң устапча. Пу иргі кірпистең салған пестер ам даа андағох татхыннаң халас чонға итчелер. 60 азыра чыл тур парирлар олар. Тиктең нимес аалдағылар пісті хайдағ кӧзідіг суурчатханын піл салып, хайди даа пу иргі халас итчең орында пол килерге чӧп пиргеннер. Тимір чол пӱдіре тізең ой ла парбаан. Пастап пу сас орында чирні кӧмес ле тӱс идіп, чирге рельстер салғаннар. Хайди даа уғаа табырах Абазазар тимір чол салыбызарға кирек полған. Андағы тимір рудазы чаа тузында изел парған хоныхты кӧдірерге тың кирек полған. Андағ пір дее чахсы тимнелбеен чирҷе салған пастағы тимір чол. Соонаң олох чолны ӧнетін кӧдірілген чирге рельстер, шпалалар салып, алыстырғаннар. Асхыс чирінде тимір чол пӱдірерге чыылысхан кізілерге финский туралар турғысханнар. Аның македін орындағы школаның музейінде кӧрерге чарир. Школа ӱгренҷілерінің кӱстенізінең Асхыс станциязы хайди тӧстелгеннеңер улуғ пай материал чыыл партыр. Полған на тимір чол пӧлігінеңер алынҷа альбом. Саблығ кізілердеңер чоохтар, иргі тустағы иб аразында тудынҷаң ниме ноо, тиріглер пеер килген кізілерні ыраххы тустарзар апарыбысча. Вагонный депо, суғ алҷаң орыннар, пасха даа чонға, тимір чол тоғызына кирек пӱдіріглер тимге сыхханы тоғысчыларның, станция чуртағҷыларының чуртазын матап нииктеен. Асхыс станцияның тимір чол вокзалы 1949 чылда азылған. Вокзал хыринда прай аар ағастар полған, хызылғат полған, анда от сапчаңнар. Ам пір дее ағас халбады, прай. 66 чыл тур парир Асхыс станциядағы вокзал. Пу тус аразына нинҷе кізі мының сығара чол сыххан. Тимір чол Асхыссар тартылғаны иң пастап ол чолның хастада турчатхан хакас аалларының чонына уғаа килістіре полған. Чолға чӧріс хай-хай ниик пол парған. Пастап билеттер паазы даа ниик полған нооза. Ол туста студенттернің хынған транспорты электричка полҷаң. Пеер Асхыс станцияның вокзалынзар киліп, Ағбанзар, Кемерово облазынзар, чағынғы аалларның улузы ла нимес, Пии аймағындағы даа чон чол сыхчаң. Асхыс станциязар Хакасияның прай пулуңнарының чон чыылысчаң. Оларның пірсі Анисия Чебодаева полған. Ол Асхыс станцияның суғ озариндағы чардығында чуртапча. Мин сын чазым 28 чылдаң, а орай ла пиргеннер школа, уятхам, 32 чылдаң кіріп алғам. Первый классха парчам, 32 чылдаң ам паспортым. Заготскот. Піди адалча пу Асхыс станциядаң ырах нимес орын. Хаҷан даа пеер мал тоғызына ідӧк хайдаң на полза кізілер чыылыстырлар. Ӧӧнінде хакас аалларының. Заготскот Хойбалда полған. Анда Хойбалда заготскотта молок хадарғам. Анаң ол заготскот пу заготскотсар перевели. Мин ол хадарған малымнаң хадох пу заготскотсар килгем. Хаҷан даа мында улуғ хакас аалы полған тіп чоох истерге киліскен ӧк, че хайди ол адалғанын, хайдағ родтар мында чуртаанын пірдеезі сағысха кир полбаан. Пу халған ікі тура Идемешев родының чурттары полған осхас. Пабазы паза оолғы хости чуртааннар. Пу хаҷанох иділген туралар сыннаң даа мының алнында пу чирлерде аал полғанын кӧзітчелер. Совет тузында нимес, аның хай-хай алнында пӱдірілтірлер пу туралар. Иргі оңдайнаң, заваленка чох. Иб істінде образ орны, стене кире иділген лавкалар. Пасха орыннарда мындағ оңдайнаң иділген тураларға 100-ер азыра чыл пирчелер. Пу тураларға олох син полбас паза. Хости турчатхан хазаалар пілдістіг совет тузында пеер мал чығҷаң тустарда иділгеннер. Заготскот аал полған, анда магазин полған, клуб полған. Мына андар клубсар чӧрчебіс, Заготскотсар. Магазин анда тоже, анда лето аал полған. А малды сдавать полза, анда пеер ағылҷаңнар. Мында сдавать, убойный мында полған, Заготскотта. Анда мал чох, итін анда. А хайда асчаңнар, наверное, пірее чирде мында итпеҷеңнер. Асхыс станцияның пастағы туралары тізең пу Промышленнай улицада турғызылғаннар. Анда халас базазын турғысхан, Анаң анда тоғынған кізілер чуртааннар. Прайзы пос кӱзінең, пос ахчазына тураларын пӱдіргеннер. А сірернің не тураңар нинҷе чылда пӱдірілген? А минің пу турам пӱдірген 54 чылда. Озып ситкебіс. Пірдее улица чох полған. Мында прай постары тура пӱдірген? Прай постары засыпной времянкалар иткебіс. Времянканың, пістің времянка полған мында. Анаң пу тураны иткебіс. А мындох киліп, мындох иирге парғам. Аны хада пӱдіргезер, я? Хада, аны апчағым хада пӱдіргебіс. Мына хайзы тастал парған, хайзы ам даа пӱдін Асхыс станцияның пастағы туралары. Мынзы чирге кір париған тура нимес, аны пастағызынох чарымын чирге кире пӱдіргеннер. Чир туразы, аны ідӧк іди адаҷаңнар. Анда илееде кізі чуртаан, Байдов ниме чуртааннар. Олар, анда ара ещё кем, кузнец полған. Аның туразы турча, аның ниме нимес. Пу Асхыс станцияның хыриндағы тағда ағас узарып, позының тураҷаан турғыстар пу аалның пастағы чуртағҷыларының пірсі. Мында пу тағдың хабырғазында кӧп полған. Ол кизіп, пеер индір тур иткен, чепрасов. А ол тура турча. Тур ол ӱр турар, хайди полбас. Хайдағ-да кізілер чуртапчаңнар. А мында улуғ кізі халбаан, чииттерлер. Паза ноо нименең танығлығ Асхыс посёлок пу элеваторнаң. Ол Россиядағы иң улуғ элеваторларның пірсі полтыр. Хакасияда мындағох пӱдіріглер Ағбанда паза Шырада турчалар. Че Асхыс станциядағызы оларның хай-хай улуғ осхас. Аның пӧзии 78 метр. Чағынғы орыннарда пу иң пӧзік пӱдіріг полча. Пу элеватор 1960 чылда тимге сыххан. Ол тустарда пеер хайдаң на тамах, чарба кірбеҷең. Иң пастап чағынғы хоныхтар ӧскіріп алған туңастығларны пеер тартчаңнар, ідӧк тимір чолҷа ағылҷаңнар, прай Совет Союзынаң тирге чарир. Хан озаринаң даа. Канададаң кӧп тамах килҷең, сағысха кирче кӧп чыллар пу халас базазында тоғын салған Галина Васильевна Гербер. Пу колонналарға тамах толдыра урылҷаң. Аның хыры алтында тизік пол парғанда, анаң чирге тамах ахчаң полтыр. Алызығлығ сидік тустарда пу элеваторларның пӱдіріглерін алынҷа кізілер садызып алғаннар. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде пу пір предприятие тіп полбассың. Нинҷе-нинҷе ээзі кізі пос оңдайынаң тоғын парча. Хазнаның тамах чыындызына ирткен кӱстіг тустары айланар ни? Пір кізі дее пу сурығға нандыр полбас неке. Колпаковка. Піди орыстап адалча Асхыс станцияның суғ озариндағы чардығы. Іди аны чонда адапчалар. Колпак, ол хакас кізінің ады полтыр. Аның туразы ам даа пӱдін турча. Анда пу туста даа кізілер чуртапчалар. Колпак тіп аттығ кізіні піреезі пай полған тіпчелер. Позын кӧргезер бе, Колпаков? Кӧргем, ничего, здоровый кізі полған, ипчізі дее здоровый. Пай чуртаан полтыр ба мында? Ну, піди мал тудып ох чатчаң. Пу Асхыс ам на кічіҷек, улуғ полҷаң, пағаа читчең тазып. Пір хати чуртынаң кӧскенӧк, прай чуртына Асхыс кіріп, чидіп. Ничего, чуртаан тың на хомай нимес, кажется, чахсы чуртаан. Ол пастаан, ам Колпаковка кӧбізі адалча пу аал. Пір хати кір парзам, ағырча, чатча ипчізі. Ол наводнение соонаң тыхтап, хатап кіргеннер тураларынзар. Но пістине кӧп нимес ле читпеен, улицаҷа прай суғ полған. Асхыс ам ноға-да дее хурып пари, улуғ полҷаң мының алнында. Ідізіне толдыра ахчаң. И тимір мостой ибіре чӧрҷеңміс тоғысха. Асхыс станцияда ӱс тахта, мынзы ӧӧні полча, тик тың нимес аны чон іди кирексеен. Пасчаңнар Москваға, іди мосточох ирееленчебіс. Анаң ит сыхханнар пу мостоны. А то 5 часхызы ит салчалар. Суғ тассох ол мостоны апарса, анаң пазох итчелер. Мыннаң тоғыр иткенӧктер, ӱрде полбаан идӧк, ниме, суғ талап парысхан. Пастап пу тахта чохта Паза чиріндегі чон тағларҷа парчатхан чолҷа Асхыссар читчең полтырлар. Анаң кирек полза Асхыс станциязар. Пу улуғ тахта пӱдірілгеннең Асхыс станцияның ла нимес, пасха даа хос ааллардағы чонның чуртазы нииктел парған. Асхыс посёлоктың тархыннаңар кӧзідіг тимнеп, піс мындағ танығларға урындабыс, мындағ чапсых кізілерге тоғастыбыс. Пос чирінің пурунғызын пілгені — кізілер ал чӧрчеткен пілістің иң кирек, тӧлдең тӧлге халар чон сағызы полча. Шира аймааның Хызыл аалының чуртағҷызы Валентина Петровна Янгулова тӧреен чиріне хынызынаңар кибелістерінде пос чонының пай культуразынаңар кип-чоохтарды пасча. Чайаачы чолын ол 1996 чылда пастаан. Аның чайаачы тоғыстарынаңар кӧзідігні узаратчабыс. Абрас кӧл аңҷы адынаң адал партыр. Анзынаңар алынҷа кип-чоох пар. Че пу чирлерде иң кӧп кип-чоох Хосхулах тағдаңар полар неке. Мына мында хаҷан даа алнында, ниме, пу Ағыс суғның хазында чуртаан улуғ хам, Хара хам кізее чабаллайчаң, чахсы идеге хараспаҷаң. Анаң, ниме, ол кізі, хам кізі пірсінде пір хысты кӧр салған. А ол хыстың іҷе-пабазы кирі парған уже полған. А ол хыс чиит, чахсы сырайлығ, сіліг сырайлығ полған, видать. Хам ағаа, наверное, хынысхан и позына алып аларға хынған. Пабазына, іҷезіне піди хайдағ-да хамнапсхан, наверное, олар ӱреглеп парған, а ол хысты позына алып алып, хада ал чӧрҷең. А ол хыстың, ниме, ол чиит, ол хысха хынып чӧрҷең, аларға сағынған. А хам пылазы полған, видать. И, ниме, хада апарысхан. Анаң ол аны сӱрізерге сағынып алған. И, ниме, сӱрізер алнында, ниме, Худайдаң, ниме, чирі-суунаң алғыс алып алып, чӧр сыххан чолға. Ӱрдеен, наверное, сӱріспеен, анаң мына пу, ниме, Хосхулах тағ чирінде, ну, местода анда аны чидіп алған. Аның, наверное, анда, ниме, чуртаан чир полған, наверное, или чазынған ол хам андар, тағ істіне кіріскен. А ол аны хадағлап, хыйа парбин чӧрген анда. Анаң хам чир алтынаң тапсапча, ол ӱттең. Син, тидір, ниме, пу, ниме, чир алтынаң сыхсам, син майыл паразың всё равно. Мин аннаң сыхсам, тидір, сині всё равно ӧдірем. А ол тіпче, ол: «А мин сині мыннаң сығарбаспын, чтобы кізее паза чабал итпезің, итпин чуртирзың». А, ниме, ол хам тіпче, ну, ниме, аба полып чӧрезің пу тустаң. И Аба хубулдырысхан, что ли, аны, ол чиит оолны. А ол абада ползам, тидір, сині мыннаң всё равно сығарбассым. Син анда чуртирзың ол чир алтында. Паза чир ӱстӱне сых полбассың паза. А Худай, видать, чарат салған, ниме, вечно аны хадағлиға тағы ит салған аны. Ол абаны. Аның ӱчӱн, ниме, хулахтығ тағ пол парған. А ол хысты амиды тидірлер, кӧрчелер, мына пу экспедиция андар кірді. Апсах кізіні и аның кистінде ипчі хыс кізі чӧрместіг, амиды чӧрче тидірлер. Хыйа пар полбинча ол. Апсах кізіні тастап полбинча, видать, пір сай хамнап салған аны позына. И амды мына пу мин кічігде ипчі, ну, улуғ кізілер чоохтаҷаңнар, бабушкалар, что ол хыс хараа сығадыр аннаң. И, ниме, пеер ынчадыр. Ағаа ӱске теере пар киледір даже, тіпчелер. Но ол аны кӧрерлік кізі кӧрче, кӧрбес кізі кӧр полбинчадыр. Хам кізілер кӧредірлер, тидірлер. А, ниме, улуғ сыннығ, пӧзік ипчі кізі тадар кӧгенектіг, тидір, сӱрместіг. Пладын тоғыр тартын салған. Тігі Хосхулахтаң пігдер ін парчадыр. Ағаа ӱске теере, наверное, пар киледір, анаң пазох нандыра парча. Хосхулах тағдаңар ідӧк кибелістер, тахпахтар, частушкалар парлар. Хосхулахтың хулахтарын ырахтанох мин кӧрчем. Хызыл аалдағы ооллардаң хынған оолғым мин тапчам. Частушкалар паслағлам мин. Ӱлӱкӱннерде мына мында клубта мині суранҷаңнар. Амды тее пу чылда мин хабас полбинчам. Ағырып, хайди пол. А тігі чылларда тӧлі завклуб мағаа ойлап килзін. Хабас пирдік. Валентина Петровна улуғларына кӧктеп, чайаачы кӧңніліг кізі, кічігдең ала сизіктіг ӧскен. Аннаңар кип-чоохтар, нымахтар сағыста илееде халған. Че позы хоос сӧстіг полбаан полза, кибелістер, частушкалар паспасчых. Кип-чоохтар даа арса пазылбин халарҷыхтар. Иргідегі полған нимелерні дее ол уғаа хынығ чоохтапча. Илееде ниме сағызымда. Ну, чоохтап пиріңер, хайдағ нимелер кічігде кӧрҷеңзер. Позым даа хайзы полза нимелерні кӧрліглем. Мына пу минің кізімнің, иримнің, ниме, Янгулов Георгий Васильевич минің полған. Аның ағазы Сапараков Герасим полған, дедушка, улуғ кӧрігҷі кізі полған. Тіріг кізіні кӧрҷең. Чуртын хайдағ ниме полар аның. Мына мында легендада пазылған. А ол род Янгуловых легендада. Ікі, пірсі Никон Григорьевич Янгулов, ниме, иримнің пабазының ағазы полған. А пірсі Сапараков Степан Герасимович, ниме, иримнің іҷезінің ағазы полған. А ана ол ниме, Герасим, Степан Герасимович аның оғылы полған, а Герасим ол аның ағазы полған. Ана ол кізіні чахсы кӧрҷең идір, тіріг кізіні кӧрҷең. Ниме полған, пір хати идір, ниме, революция тузында, ниме, хызыллар чӧр турған, ахтар чӧр турған туста. Оларның аалына тидір хызыллар кірлеп килгеннер. Мына пу Соловьёвты ликвидировать поларға. Пістің ағабыс иб хыринда, иб тӧзінде одырчатханда пір, ниме, солдат пастыр килген, чиит тадар оол. Син ағаң, тидір, чоохтапчалар, кізіні, тіріг кізіні кӧрчедім. Чоохтап пир, тидір, хаҷан мин командир полам отрядтың. Ағаа піс тапсабин одырчадыр. А ол аны дразнить полча. Чо, чоохтап полбин турзаң ма? Анаң ағабысты арынысхан, тидір. Син позың сурындың, тидір. Мин сағаа чоохтирға хынмаам. А синің ханың тӧдігі, тидір, чалғыстығ тӧзінде чайыл парған чатчадыр. А ол прямо, ниме, хубар парған, хорғып, тапсабин пастыра халған. А, ниме, харағы тӱн чахсы ирткелек, ӧк Соловьёвтың отряды аалға читіп, ікі отряд урунзып, чааласханнар. Илееде дее кізі, конечно, хырылған. А ол, ниме, кӧксін как раз ол тӱптің алтында киспет салған, хоосха киспет салған тапханнар. Ниме, ағабыстың чооғы орта полтыр. Ол улуғларынаң халған ізеңе хоңырооларны пу сӧбіреде хайраллап тутчалар. Кӧрімге, пу хоңырооларның саңы ырахтанох таныстығ полтыр. Ізеңелерні тізең 130 чыл мының алнында иттірлер. Ідӧк ідіс-хамыс халтыр. Пу табахтарны Кузнецовтың фабриказында иттірлер. Валентина Петровна музей тоғынҷызы чіли полған на нимені, кем ни полғанын, хайди тузаланылғанын хынығ чоохтап пирче. Ӧбекелерінеңер ол ідӧк чахсы пілче. Пос таа, ирі Георгий Васильевичтің дее саринаң. Амды ол пілісті палаларына чииттерге читірче. Валентина Петровнаның чееннері аның алғым пілізін, чайаачы хылиин піліп, аны чайаачы тоғысха тартхан поларлар. Амды кибелістер, кип-чоохтар пазарға Валентина Петровнаның хынған тоғызы пол парған. Піс килген кӱн ол ідӧк тілбестігнең айғасчатхан полтыр. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.